Qué chiquero, hermano. Deja. Te voy a echar más agua todavía. Porque si no hay agua. Deja, joder, hermano. Este clima así, por más pasto que tenga, hace que la vaca de a poco se empiece a venir abajo. Y aparte que no podés dar las praderas porque te pisan todo. Por lo menos unos buenos rollos de pradera nueva.